Кто впереди, кто играет, да. Ебать, здесь было бы нахуй давали, пипец надо. Да. Ну, не знаю, Отсюда не видно. Отсюда не видно, но похоже, что да. Первый.